TMTV cenelor torfóttun aijja 15 tarík Jun 2022 budbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amerikar foren ministaror ofisor torfóttu Derek Chollet Singapur, Brunei, Thailandor mazé sófor goijjé dé thaimot Bormar mamlar babote ki ki ham ókkol goijjé. UN sekretari Antonio Guterresor torfóttu Bormar decólla especial nomainda hísabe zimmadar diyé dé Noeleen Heyzer ye UN or mazé Bormar mamlar babote foila sátor mazé report ekkán leikké. Amerikar difens montri Lloyd Austin ehón Thailandor mazé sófor goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Amerikar foren ministaror ofisor torfóttu Derek Chollet goto haftar mazé Amerikar de ASEAN miliyóre Bormar mamlaré fáisala goríbar babote mocuwara goijjé dé híinoré amolor uore aníbolla buliyóre Singapur, Thailand, Bruneir mazé Junor 7 taríkor lóti cúru gorí 14 tarík foijjonto sófor goijjé. Híte sófor goijjé dé híanor ereda óilde Bormar mazé dimokresi wafes aníbar babote Amerikar loiyóre bála dustiyana atarafor dec ókkol asé dé híin loi miliyóre ham goríbolla buliyóre fáisala goijjé, en hoiyóre Amerikar foren ministaror ofisor torfóttun elan goijjé. Mistar Derek Chollet goto haftar mazé Thailandot sófor goijjé dé thaimot Thailand adde Bormar bordaror dormiyanor mazé Bormar refuji ókkol sára loi dé Mela Dhoka State kemp buli hoiyóre refujir kemp asé dé híanor mazé zaiyóre refuji ókkolor hálot ókkoloré saiyé. Refuji ókkol híinoré dabai goríbolla buliyóre Dhauta Cynthia Mong e Mae Tho State kemp buli hoiyóre dhaktorhána kúille dé híanoré zaiyóre saiyé. Thailandor hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkol loiyóre dol óiye dé thaimor mazé Bormar decór bútore lorair fosador zoriya Thailand adde Bormar bordaror dormiyanot duk fadde Bormar pablik ókkoloré Thailandor bordar façiyóre modot goríbar babote mocuwara goijjé, en hoiyóre Amerikar foren ministaror ofisor torfóttu boyan goijjé. Bormar decóre thánda goríbar babote modot gorí zaibou. Bordaror elakar mazé duk fadde pablik ókkoloré yó modot gorón becá-becí zorurot, en hoiyóre Amerikar foren ministar Derek Chollet e hítar Twitteror mazé leikké. Híte Thailandor foren ministar Don Pramudwinai loiyóre dol óiyore baade Reuters newsor midiya loiyóre press conference goijjé dé thaimor mazé Bormar militariye ehón revolution gorédde hítarar loiyóre ziti nofarer. Revolution gorédde hítarar loi lorai solédde thaimor mazé Bormar militari ókkol becá-becí morer. Ar Bormar militarir hókumotor elaka ókkoloré PDF e théng goríyore kobza gorí farer. Hétolla buliyóre Bormar militarir hókumote loraire tíya goráiyore Bormar mazé dimokresilla kucíc gorédde hítarar loi boithokot boiyóre Bormar mazé sóiyi federal dimokresi aníbolla buliyóre híte aros goijjé. Junor 11 taríkor mazé Singapuror Shangri-La Dialogue buli hoiyóre 19 motor miting goijjé dé híbar mazé Borma adde fuk Asianor dec beggúnolla buliyóre Americanor national security hóde híba becá-becí zorurot, en hoiyóre miting híbar mazé boyan goijjé. Bormar mazé pawarore hári loi dé militarir hókumote decóre agagura hítara kobza goríyore sóli faijjé en hoilé yó hían sóiyi no, en hoiyóre Amerikar foren ministar Derek Chollet e boyan goijjé. Ehón Bormar militarir torfóttu militari ókkol becá-becí PDF or mazé aiyóre cámil óirgái. Íinoré sailé Bormar militarir hókumote revolution gorédde hítararé bol estemal goríyore hótom goríyore nofaribóu. Hétolla buliyóre sóiyi goríyore Bormar decór dimokresilla ham gorédde hítarar loi boithokot boiyóre Bormar mazé dimokresi aníbolla buliyóre Bormar militarir hókumotoré aros goijjé. Pawarore hári loi dé militarir hókumote 2023 or mazé bút goríbou hóde híbaré kobul gorá noza, híin honó bút noóibou. Bormat pawarore hári loi dé militarir hókumote hítarar pawarore thikai rakíbolla buliyóre ham ókkol iín gorédde, en hoiyóre Amerikar foren ministar híbaye boyan goijjé. UN or sekretari Antonio Guterres or torfóttu Bormar decólla noiya especial nomainda hísabe zimmadar diyé dé Noeleen Heyzer ye goto cómbare UN or mazé Bormar mamlar babote report ekkán lekíyore tuillé. Bormar duk fadde pablik ókkoloré modot gorón becá-becí zorurot. 1 miliyon foijjonto Rohingya musolman ókkol Bangladecór sára loiyé dé Inor mamlare UN óite sára duniyaiye dóriyore zoldittú zoldi fáisala gorí dibolla buliyore híbaye report leikké de híyanor mazé boyan goijjé. Bormar hókumotor zulum bordac gorí nofari Bangladecor mazé 1 miliyon foijjonto Rohingya musolman ókkol sára loiyé de héndilla IDP kemfor mazé yó 1,40,000 foijjonto Rohingya musolman ókkol zindigi hárar de aijja 10 bosór foijjonto óiye. Rohingyar mamlare sára duniyattún dóriyore zoldittú zoldi fáisala gorí dibolla buliyore Nulin Hizaiye UN or mazé report leikké de híyanot UN óite, ICM óite sára duniyar cóktiola dec ókkolore híbaye aros goijjé. UN or Secretary Antonio Guterres or torfottún special nomainda hísabe zimmadar diyé de Nulin Hiza aij foijjonto Bormar mazé gólibolla buliyore ezazot no fa. Kintu Bormar mazé gólibolla ezazot faibo de yíanore acá gorér en hoiyore UN or mitin furaiyore baade híbaye midiyar press conference goijjé de thaimor mazé boyan goijjé. Híbaye report tuillé de híyanor mazé ehón Bormar military ade PDF or dormiyanot lorai soler de zaga ókkolor mazé Bormar military ókkole public ókkolore terrorist sontorasi mamla goríyore mari feler, public or górbari ókkol fura di feler. Lak lak manúic ókkol ehón górbari sariyore sára lowa foijjé. Bormar militarir hókumote pelen loiyore héndilla bumbari gorédde inore zoldittú zoldi tíya goráibolla buliyore UN or torfottún Bormar militarir hókumotore pressure dibolla híbar reportor mazé leikké. UN or Security Council, ASEAN, héndilla atarafor dec ókkol miliyore Bormar mazé terrorist sontorasi mamla gorédde Bormar militarir hókumot hótom ói zagói fore fán modot goríbolla, Bormar mazé dimokresir búthe zitte de hítarar loiyore direct taallukat goríbolla, Rohingya musolman ókkolore genocide goijjé de asami ókkolore international court or mazé tuliyore zoldittú zoldi action loibolla, Bormar militarir hókumotore sára duniyar torfottú bec gorí pabondi lagaibolla buliyore híbar reportor mazé leikké. Thailandor mazé ehón tin dinna sófor goijjé de Amerikar defence montri Lloyd Austin-e Thailandor Prime Minister Sona Unsa loiyore goto cómbare dol óiye. Dol óiye de thaimor mazé atarafor decor securityr mamlar babote mocuwara goijjé. Mitin híbar mazé Bormar de Doin Cinar doriyar mamla, fukar de Doin Eciyalla buliyore main problem en hoiyore Amerikar defence montri híte boyan goijjé. Amerikar defence montri híte Thailandor Prime Minister loi dol óiye de thaimor mazé duni decor military ókkolore mozbut goríyore ham goríbar babote mocuwara goijjé. Bormar mamlar babote zin niki ehón refugee ókkol, or refugee ókkol hínore zaga dibar babote, modot goríbar babote, Thailandor borderor elakar mazé lorai fosador zoriya mamla ódde inore Thailande sára duniyar kanunore maniyore ham gorí aiyér en hoiyore Thailandor Prime Minister híbaye boyan goijjé. Thailandor military ókkolore mozbut goríbolla buliyore Amerikaye lorair training ókkol dibo. Ar Thailandore lorair hás hatiyar ókkol, sá samana ókkol diyore Thailandor militaryre ehónor bahadur gom mozbut military banaibolla buliyore Amerikar defence montri híbaye wada diye. Amerikar defence montri híba Thailandor mazé sófor goríbar age Singapuror mazé Shangri-La Dialogue buli hoiyore mitin goijjé de, mitin híbar mazé yó uiththé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.